Aonghas MacLeòid agus rugadh is thogadh mi ann an Inbhir Nis. Is mise Josie Burgess agus 's ann à Uibhist a Deas a tha mi bho thùs, agus bha mise an sàs ann an Sgeama Còmhnaidh nan Oileanach eadar 2010 agus 2011. Is mise Kerr Gibb agus 's ann à Port Rìgh san Eilean Sgitheanach a tha mi. Is mise Màiri, 's ann à Inbhir Nis a tha mi, dìreach faisg air Inbhir Nis. Tha mi 22 bhliadhna agus bha mi ann an Taigh na Gàidhlig 2 bhliadhna air ais. Is mise Vicky Gilgour, 's ann à Comar nan Allt a tha mi agus bha mi ann an Taigh na Gàidhlig ann an 2010. Bha mise san sgeama ann an 2010 's a h-aon-deug agus 2012 's a trì-deug, so bha mi ann dà thuras. Agus a' chiad rud a thug orm pàirt a ghabhail ann, 's e dìreach gu bheil mi a' smaoineachadh gum biodh e spòrsail sa chiad dol a-mach a bhith an sàs anns an iomairt, rudan mar sin, agus na tachartasan eadar-dhealaichte ga ghabhail aig an oilthigh tro mheadhan na Gàidhlig. Ach cuideachd, cha deach mise a thogail ann an taigh far an robh Gàidhlig na cànan làitheil, agus bha mi dìreach ag iarraidh an cothrom sin Gàidhlig a bhruidhinn ann an suidheachaidhean neo-fhoirmeil. Às dèidh bliadhna a chur seachad ann an Roinn na Gàidhlig aig Oilthigh Ghlaschu, bha mi airson a bhith an sàs ann beagan a bharrachd agus 's e cothrom gu dearbh a bh' anns an sgeama airson sin a dhèanamh. Well, ghabh mise pàirt ann an Taigh na Gàidhlig ann an 2012 gu 2013, agus, well, bha mi a' coimhead airson àite a bhuineadh ann an Glaschu, 's bha sin na dheagh thoiseach tòiseachaidh, ach a bharrachd air sin, bha mi ag iarraidh mo chuid Gàidhlig a chleachdadh. Sa chiad bhliadhna aig an oilthigh, bha mi a' fuireach aig taigh mo phàrantan, ach an uair sin ann an dàrna bliadhna, bha mi a' smaoineachadh, tha mise air chall a-mach air rudeigin an seo. Tha tòrr daoine, tha iad a' dol a-mach air gach oidhche dha na unions 's a h-uile càil, so bha mi a' smaoineachadh, right, thèid mi airson seo, agus chuala mi mu dheidhinn an sgeama. Agus chan eil Gàidhlig idir agam aig an taigh, agus mhothaich mi sin nuair a chaidh mi gu na clasaichean sa chiad bhliadhna, gun robh barrachd sgilean còmhraidh aig daoine sa chlas agam na bh' agamsa, air sgàth 's nach robh daoine eile agam sa chlas ann an àrd-sgoil, so cha robh na sgilean còmhraidh sin agam. So bha mi airson sin a leudachadh, agus chuala mi gun robh tòrr spòrs ann cuideachd. Le bhith an sàs anns an sgeama, tha mi a' smaointinn an rud as cudromaiche dhòmhsa, 's e gun robh mo chuid Gàidhlig air tighinn air adhart cho mòr, agus 's ann air sgàth 's gun robh sinn a' bruidhinn Gàidhlig anns a' flat fad an t-siubhail, rud nach robh mise air a bhith a' dèanamh mus tàinig mi a Ghlaschu. Ach anns a' flat, bha sinn a' bruidhinn Gàidhlig gun sgur agus thug e misneachd dhomh a bhith gan cleachdadh. Bha sinn an sàs ann an rudan a bha dol san oilthigh is a' cuideachadh leothasan, ach cuideachd, tha mi a' smaointinn, tha thu a' cruthachadh deagh chàirdeas leis na daoine a tha a' fuireach còmhla riut sa flat co-dhiù, so tha mi a' smaointinn gun robh sin fìor mhath. Bha an sgeama cudromach dhòmhsa oir b' e a' chiad turas a rinn mi càirdeas le buidheann de dhaoine tro mheadhan na Gàidhlig agus far an robh e nàdarra dhomh dìreach a bhith a' bruidhinn Gàidhlig riutha agus caran mì-nàdarra an dòigh a bhith a' bruidhinn riutha sa Bheurla, agus thug sin orm smaoineachadh gu bheil e a rèir dìreach a bhith a' dèanamh eaglais agus bidh e nàdarra Gàidhlig a chleachdadh le duine sam bith. Tha Taigh na Gàidhlig air cur ri mo bheatha oilthigh, a chionn 's gun d' fhuair mi cothrom a dhol an lùib na tachartasan a bha dol, gu h-àraidh san roinn agus na tachartasan a bha air an cur air dòigh leis an iomairt. Bha sin a' ciallachadh gun d' fhuair mi cothrom cuideachd a bhith a' coinneachadh ris na h-oileanaich eile nach robh mu dheireadh sa chlas agamsa, no fiù 's feadhainn nach robh a' dèanamh Gàidhlig ach aig an robh Gàidhlig san oilthigh. Thug e orm dìreach a bhith a' smaoineachadh air cho cudromach 's a tha Gàidhlig agus an diofar a tha fiù 's sianar oileanaich ann am flat a' dèanamh airson a' Ghàidhlig. Às dèidh dhomh a bhith a' gabhail pàirt sa sgeama, tha mi a' faireachdainn gu math nas misneachaile nam chuid Gàidhlig. Nuair a ghluais mi a-mach à Taigh na Gàidhlig, ghluais mi a-staigh còmhla ri Gàidheil eile, 's tha sinn a' bruidhinn Gàidhlig fad an t-siubhail sa flat co-dhiù. Is mar sin a' sealltainn gun robh mi dìreach a' faighinn cleachdte ri cleachdadh a' chànain gu làitheil ann an Taigh na Gàidhlig. Tha mi a' faicinn Gàidhlig mar phàirt chudromach dom bheatha. Is mise Linda NicLeòid agus 's ann à Uibhist a Tuath a tha mi. Agus thàinig mise an seo a dh'Oilthigh Ghlaschu ann an 2006, agus bha mi an seo gu ruige 2010 a' dèanamh ceum ann an Gàidhlig. 'S an uair sin ràinig mi fuireach bliadhna a bharrachd ann an Roinn na Gàidhlig son cùrsa maighstireachd a dhèanamh. Ach cha robh mise idir an sàs ann an sgeama Taigh na Gàidhlig, gu mì-fhortanach. Uill, bha mise anns a' bhliadhna mu dheireadh dhen chùrsa fo-cheumnaich agam nuair a thòisich sgeama Taigh na Gàidhlig. Tha mi a' smaoineachadh gun robh buaidh an sgeama sin gu math follaiseach às dèidh làimh, le linn 's gun robh barrachd dhaoine mar gum biodh a' cleachdadh Gàidhlig gu nàdarra. Bha mise a' faicinn gun robh daoine a' dèanamh barrachd oidhirp an uair sin a' Ghàidhlig a chumail beò, agus bha a' bhuil aig sin a chur air a' Ghàidhlig aca. Tha mi a' smaoineachadh a thaobh daoine a bhith a' bruidhinn Gàidhlig agus gu seachd-àraidh an òigridh a bhith a' bruidhinn Gàidhlig am measg a chèile, gun e rud air leth cudromach a tha sin. Dhan an latha an-diugh, chan ann a-mhàin dhaibh fhèin agus a cuid Gàidhlig, ach dhan a' Ghàidhlig anns an àm ri teachd agus mar a tha i gus seasamh anns na bliadhnaichean a tha romhainn. Tha mi a' smaoineachadh gur e co-dhùnadh gu math cudromach a th' ann ge-tà a rèir an duine fhèin a bheil iad airson Gàidhlig a bhruidhinn leis na caraidean aca no nach eil. Tha mi a' smaoineachadh gun robh e math nuair a thàinig e, thug e spionnadh, thug e brosnachadh dhan an roinn agus dha na h-oileanaich. Dìreach an diofar a thàinig leis an sgeama sin agus an diofar a tha tighinn leis bho bhliadhna gu bliadhna cuideachd. Ò, uill, aon de na cuimhneachain a th' agam air Taigh na Gàidhlig, 's ann nuair a thàinig mi air ais bho oidhche a-mach còmhla ri Coinneach, is bha mise a' dol a-mach às dèidh sin cuideachd, ach dh'fheuch e fhèin a bhith a' dèanamh lite is cha mhòr nach do chuir e am flat na theine. Is b' fheudar dha Wojtek a thighinn is am pana air fad a chur a-mach an uinneag, oir tha mi a' creidsinn gun deach Coinneach na chadal. Tha sgeulachdan eile agam mu dheidhinn Wojtek cuideachd is a' chòcaireachd aigesan, ach 's dòcha gum fàg mi sin airson latha eile. Bha fear dhe na h-ìghnean anns a' flat againn, 's e an co-là-breith a bh' aice ann, agus 's e co-là-breith gu math mòr a bh' ann. Agus bha i airson 's gum biodh partaidh aice. Uill, bha am partaidh cha mhòr trì làithean. Bha e uabhasach math, tòrr, tòrr sgeulachdan agus tòrr rudan èibhinn a thachair. Ach bha e sgoinneil agus bidh mi a' cuimhneachadh air gu bràth. Tha mi a' smaointinn gu bheil e cudromach gu bheil an òigridh a' cleachdadh Gàidhlig, gu h-àraidh ann an suidheachaidhean a tha taobh a-muigh an oilthigh, mar gum biodh, taobh a-muigh a' chlas. Tha mise a' smaoineachadh gu bheil feum ann airson cothroman cleachdaidh a bhith ann aig gach ìre de foghlam Gàidhlig. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e cudromach gum bi rudan ann, dòighean ann airson a' Ghàidhlig a chleachdadh gu mì-fhoirmeil, agus rudan spòrsail a dhèanamh. 'S e sgeama, tha mi a' faicinn an luach a th' ann an dà-chànanachas, agus ge bith gur e Gàidhlig a th' ann no gur e, is tha mi a' smaointinn gu bheil e, tha mi a' faireachdainn pròiseil gu bheil Gàidhlig agam seach cànan eile. Nam bheatha pearsanta, tha mi a' smaoineachadh gum bi mi airson Gàidhlig a chleachdadh gu làitheil, tha mi an-dràsta ga chleachdadh nam obair. Is mise Iona NicGilleBhàin, tha mi à Glaschu fhèin, agus tha mi aig an oilthigh an-dràsta a' leughadh Lagh agus Fraingis, agus tha mi a' fuireach ann an Taigh na Gàidhlig am-bliadhna-sa. Is mise Morven, tha mi à Calasràid ann an Siorrachd Pheairt, tha mi a' leughadh Gàidhlig agus Litreachas Beurla, agus cuideachd tha mi ann an Taigh na Gàidhlig am-bliadhna. Is mise Eleanor Wilson, 's ann à Cùil Bhrighde an Ear a tha mi, tha mi a' dèanamh Leigheas aig Oilthigh Ghlaschu agus tha mi ann an Taigh na Gàidhlig a' bhliadhna seo. Tha mi a' smaointinn gun robh mi ag iarraidh a bhith ann an Taigh na Gàidhlig air sgàth, Uill, nuair a bha mi airson dol dhan oilthigh, bha mi airson mo Ghàidhlig a chumail suas, oir tha e air a bhith na phàirt mhòr nam bheatha, air a bhith ga bruidhinn gach latha dem bheatha, so mar phrìomhaire bha mi ag iarraidh sin a chumail, so bha mi a' smaointinn gur e deagh dhòigh airson coinneachadh ri daoine ùra agus a bhith a' cleachdadh an Gàidhlig agam ann an dòigh gu math sòisealta, is dòcha nach eil mi air an Gàidhlig agam a chleachdadh mar sin roimhe, air sgàth 's gu bheil mi dìreach air a thighinn às an sgoil. Bha daoine a' tighinn a-steach dhan an sgoil, 's tha mi a' smaointinn gun d' fhuair mi a-mach mi fhèin bho dhaoine bhon oilthigh beagan bhliadhnaichean ron a bha mi deiseil airson a dhol dhan oilthigh, so bha iad daonnan mar air cùl m' inntinn. 'S cuideachd fhuair mi a-mach mi fhèin bho dhaoine a ghabh pàirt ann sna bliadhnaichean roimhe, 's chaidh postairean suas, so nuair a bha mi a' fàs nas fhaisge 's nas fhaisge ri bhith a' dol air an oilthigh, bha e dìreach mun cuairt orm, 's bha e dìreach rud uabhasach math, bha mi ag iarraidh a bhith a' gabhail pàirt ann. Tha mi airson a bhith a' brosnachadh Gàidhlig mun cuairt an oilthigh. Tha mise a' smaointinn gu bheil Gàidhlig uabhasach cudromach ann am beathannan a h-uile duine, chan e fiù 's sgoilearan de Ghàidhlig mar cuspair. Tha e cudromach gu bheil coimhearsnachd slàn ann far a bheil daoine bho gach àite a' bruidhinn Gàidhlig. 'S tha sin uabhasach cudromach dhòmhsa. 'S tha mi an dòchas gun urrainn dhomh Gàidhlig a chleachdadh san obair agam fhìn. Tha mi a' smaointinn an cuimhne as fheàrr a th' agam bho Taigh na Gàidhlig, 's e an oidhche fàilte a bh' againn aig an taigh fhèin, am blàthachadh na taighe. Bha sinn a' dèanamh cèilidh beag sa chidsin agus 's e oidhche gu math Gàidhealach dha-rìribh a bh' ann. Chòrd sin rium gu mòr.